Wythnos diwethaf mi oedd y tîm Pwysau 12 stôn ac 1 pwys, a dy dargedu oedd i golli 1 pwys. Dy bwys ydi Judith yr wythnos yma ydi 11 stôn, 13 pwys a hanner. Ti wedi colli pwys a hanner. Da iawn ti. Sianed? Efalla bod y gwahaniaeth ar y glorian ddim yn edrach yn fawr. Ond, fel ti'n gwybod, da ni wedi bod yn mesur dy wast ti bob wsos. Gallai i ddatgelu ar dy wast yn unig wyt ti wedi colli 5 modfedd. Oh my god! Na? Sbia? Mae hynna bron yn hanner troedfedd. Ne. Yr rheswm da ni'n mesur wast ydy, mae o'n deitha ni faint o fraster sydd wedi gasglu o amgylch top y corff. Felly, wyt ti wedi lleihau dy risg o ganser, clefydd siwgr, clefydd y galon yn barod mewn 2 wsos. Mae hynna yn ardderchog. Da iawn ti.